saparuntuangan jan haro pandangan lahir di lahir rancak batamu di batin rabapnan menyampaikan di batin rabapnan menyampaikan dek nasib badan musim bak kini kusuk cando sarang tampu nak jale ujung pangkanyo kok tak bisa diselesaikan lah mungkin apinan menyudahi nak sarang bana kiro Kampuang dalam balainya satu rami balainya hingga patah sadang lai kapa dia indah lalu gunung diraki isi batang pisang dagang sansai dek kita saparuntuangan jan haro pandangan lahir di lahir rancak batamu di batin rabapnan menyampaikan di batin rabapnan menyampaikan dagang sansai dek kita saparuntuangan jan haro pandangan lahir di lahir rancak batamu di batin rabapnan menyampaikan di batin rabapnan menyampaikan dek nasib badan musim bak kini kusuk cando sarang tampu nak jale ujung pangkanyo kok tak bisa diselesaikan lah mungkin apinan menyudahi nak sarang bana kiro Kampuang dalam balainya satu rami balainya hingga patah sadang lai kapa dia indah lalu gunung diraki isi batang pisang dagang sansai dek kita saparuntuangan jan haro pandangan lahir di lahir rancak batamu di batin rabapnan
menyampaikan di batin rabak ngan